Malawi Brief. Pungwe pofuna maudindo mu chipani cha DPP kuonekera tsopano pamene adindo osiyanasiyana akumalankhulaso zosemphana m'misonkhano imene akumachitisa. President Peter Mutharika analankhula kuti amene akufuna upresident adikire term yake ithe mu 2030. Mu programu ya lero yakulinji akuwunikira za nkhani imeneyi. Ati yang'ane za tinene kuti kukokana kapena kuti kusemphana mlimbirano pa nkhani za mphamvu kapena kuti ulamuliro mchipani cha Democratic Progressive Party. Tikudziwa kuti dziko la Malawi linapita ku chisankho mchaka cha 2025 ndipo chisankho china chichitikenso 2030. Koma tisanafike ku 2030 ku pakhala ndithu pali ngati kukokana maka nkhani za maudindo izi mchipani chimenechi. Koma mtsogoleri wa chipani chimenechi Peter Mutharika adauza ndithu akuluakulu a chipanichi kuti aliyense amene ali ndi masomphenya ofuna kukhala mtsogoleri wa chipani adikire ndithu kuti teremu yawo ithe ndipo adzapange zimenezo yawo ikatha. Koma munjiramu taonabe kuti ziwiri zitatu zakhala zikuchitika ndithu. Mpulogalamu yathu ya lero tikhale ndithu ndi mnthu amene amalankhulapo pa nkhani za ndale komanso zokhudza magawo osiyanasiyana ulamuliro. Komanso mu studio muno ndili ndi Innocent Mphongolo, ndiye amene ali pa laini tilinso ndi Dr. George Chaima, Abire Mayaya, komanso ndithu atolankhani athu tiyese Monjeza Messi Matonga ndi Nelson Gonjani amene ndithu akhaliso kumva maganizo kuchokera kwa Malawi. Koma tisanapite umeneko, Innocent wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kaiwe apena mwinaso nkunena kuti tili ndi ena achitatu akambanje Edward Kambanje. Tawalandira ndithu amenewo. Innocent, tisanapite kwa makosana amene wawa mafuna titawunikira pang'ono mwina if you can bring us to date kuti zambiri zakhazi kuchitika mu chipani chimenechi cha DPP. Tikuchokera pati ndipo pomafika ife lero pa time zipano kuti tikambirane nkhani imeneyi tayima pati? Ndimafuna ndinene kuti nkhani imeneyi ikubwera ponena kuti zikuoneka kuti pakumakhala ma statement ena kapena zochitika zina zimene zikusonyeza kuti mwina kuti tiafusa ene wake achipani anena kuti aisose zili bwinobwino koma kunja kuno zikuoneka kuti pena pake sipali bwinobwino. Mene wafotokozera mucha kuti mtsogoleri wa dziko lino amenenso ndi mtsogoleri wa chipani chimenechi anafotokoza kuti amene afuna udindo wanga amene woto adikire mpaka na 2030 pamene ndidzakhale ndikumaliza temu yanga. Zimene zosonyeza kuti mwina alipo anthu ena amene akuwapushapusha kapena amene akuonetsa chidwi chonena kuti nakapofika mtsogoleri ndikunena kuti tabayi tadikirani kaye musandipatse phuma mudikire ine ndidzachoka nde mudzakhale nokuti ineyo mukubwera pamenepo. Kusonyeza kuti mwina alipo anthu ena amene akuzipanga position pa utsogoleri umenewo. Kuchokanso pamenepo tiyang'ane kuti atayankhula zimenezo anabweranso mlembi wamkulu wa chipani chimenechi anapangitsa press conference ndi anthu ena pamenenso amafotokoza kuti musamangotsatira wina aliyense. Anthu ena akumapangisa misonkhano akumapita mmachali chimu mukumatsatira ifeyo musanatifuse muzitifusa kayeso ifeyo. Kusonyeza kuti akuwauza otsatira chipani chikuti pali anthu ena musanatsatire achipani chomwechi muzitenga chilolezo kuchokeranso kwa ifenso chipani chomwecho. So ukhoza kuona kuti chipani chimodzi chomwecho akunena kuti ena akatuluka amenewo asanatsatiridwe ndi otsatira chipani cha DPP. Meaning kuti amene onso ndi a DPP asanatsatiridwe ndi otsatira chipani cha DPP akafuse kaye kwa akuluakulu so achipani chimene cha DPP a secretary general anazitchula kuti adzafusenso kwa ine kuti tione bwanji. Komanso posachedwa apa tinaonanso wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amayi Dr. Jane Ansa akunenanso kuti inetu ndi wa DPP. Ineyo kaya mutani ine ndi wa DPP, kaya mutandicheka kaya mutatani magazi anga amene angatuluke muona kuti akutuluka DPP. So zimene zonso zikuonetsa kuti mwina aliponso anthu ena amene akunena kuti inu tu si a DPP, inu tu si a DPP, ndi akupanga respond kuti ineyo tu ndi wa DPP olo mutandicheka zipeza kuti ndi wa DPP. Tikapanga zinthu zonsezi nkuzika pamodzi zikuoneka kuti ngati mukhangati muli kukankhana komano mwina kuti
afusa ine akhoza onena ati hayi sizili choncho, koma ife kunja kuno mene tikuonera mene tikutanthauzira zimene zikuyankhulidwa kapenanso osakhala zungoyankhulidwa chabe zimenenso zikuchitika tikuona kuti khangati pena pake mkatimu umo mukhangati pena pake sipali bwino. Ndeni kukumbutsa kuti mwina tikamakamba za chipani cha DPP Mutharika ndi mtsogoleri wa chipani chimenechi ayati ndi mtsogoleri wake amene ali a president a dziko lino. A vice president ndi membala wa DPP koma alibe position iliyonse mu chipani cha DPP ndi membala anapanga contest ngati a member of parliament. I think sizinaende ku convention sanapange contest for udindo ina uliwonse komano ali mu chipani chomwe cha DPP. Ndio ukhoza kuona kuti pamenepo pali interest yonena kuti tione kuti kodi mukuti zikuyenda bwanji chipanichi anthu akutani kweni. So ndi nkhani imene tifuna tione mawa uno kuti kodi pamenepa zimenezi chipanichi chili pangwedegwede zimenezi kodi zikupanga affect bwanji chipani cha DPP mwina pakagwiridwe kantchito kapenanso apo ayi mwina chipanga bwanji affect ma individuals. Nde tikamakamba za ma individuals tikuyang'anano kuti a president a chipani chimenechi kodi zimenezi akuyankhulira zina akuyankhulira zina ziyapanga affect ngati a president a vice president amene ali mu chipani chimenechi cha DPP amene waso kodi ziyapanga affect standing yawo kapena magwiridwe awo antchito ngati membala wa chipani. Kodi izi zikuchokera pa kusamvana kumene mwina kukuoneka kunkayendetsedwe kaboma zatsikanso zafika ku chipani ndi zina zimene tifuna tione mawa uno. Chabwino Innocent wapanga tingati kuti wapangale ground yabwino kwambiri zimene mafunso amene waso ndi amene tifunanso tikambirane ndi anzathu amene amalankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana amene ali pa line. Ndinayiwalanso kumutchula mtolankhani wathu Blessings Makuwira ku Balaka uko kuti nayenso ndi amene tikhale naye limodzi. Koma mwina choyambirira Abire Mayaya mwadzuka bwanji? Amayaya pa line mukundimva? Kuduka koma ena kuti pankani ya multi-party democracy muzipani zonse mwakhala muli vuto la succession yoti munthu amene adzakhale mena nakambira munathawa pang'ono tayeseraninso pamenepo. Okay, timanena kuti tikaona mbiri ya multi-party democracy kuno ku Malawi kwakhala vuto la succession muzipani ngeti kunthawi ya Muluzi anavutana ndi Chilumba, nthawi ya Bingu anavutana ndi Muluzi ndi zina zotero. Nde I think pankhani ya succession pali vuto kwambiri ku Malawi kuno chifukwa choti chachikulu chimene timapititsira patsogolo ndi mantha a president amene alipoyo amachita mantha kuti pasapezeke munthu amene akudumpha kufuna successor wa president. Nde vuto lalikulu ndi limene ku Malawi. Amayaya mwina musanachoke tikayang'ana nthawi zambiri timakhala kuti tikupanga ngati speculate so far zomwe zakhala zikuchitika mu DPP kupatula kuti president Mutharika anakambapo kuti mundidikire kaye sitinaone akuloza chala munthu komano taona ndithu ntchito zokha zimene zikuchitika zomwe anthu akhala akubweretsano mwina achikayiko kuti mwina pena pake anthuwa sakumvana. Tinene kuti nkhani imeneyi ndi ikuchokera pa succession yokha kapena pali zina zimene zikuchitika mu chipani chimenechi? Pali nkhani ya succession komanso nkhani ya democracy muchipanimo. Kodi muchipani muli democracy kapena munthu mmodzi ndamene amaphangira zonse mphamvu yonse? Nde pa nkhani ya democracy timadziwa kuti mphamvu distribute bwino kwa aliyese ma members ma supporters ndiye na tena governing council ndizina zotero koma munthu khangale fone ikuvuta komabe tinatha kumva chimene amakamba. Amaya ndibwerenso kwa ino ndilowelekaye kwa Dr. George Chaima. Mwadzuka bwanji Dr. Chaima? Inaenda tukabwino kaini Benedetta mwadzuka bwanji pamodzi ndi Innocent komanso azanga amene tili limodzi.
Ife kuno kwa chabwino ndithu Innocent anadzaka mbapo nkhani kuti tinaona ndithu posachedwa paso Secretary General chipani chimene cha DPP Mukito akulankhula ndithu ma statement ma social media izi zoti iye anthu opita m'matchalichi ena nkumakhulupirira kuti mwina atu ma statement otere akupangidwa target kwa wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansa. Tinene kuti mwina mwake ndi amene afuna ndithu kukhangati ayambitsanso ma parallel structure mwina ndi mwina. Tinene kuti ma concerns amene wawa nkukhala olondola kapena mukuiona bwanji? Benedetta, ndale ndizovuta kwambiri. Anthu ambiri amene amakhala maudindo akuluakulu andale amafuna kudutsa pamene alili, ndipo masomphenyawo kwambiri kwa anthu andale akakhala makamaka ngati anthu amene ali ndi chidwi kwambiri kupitiriza ndale, ndiye kuti amakhalanso akuyang'ana mpando wa upresident wa chipani kapenanso mpando wa upresident wa dziko. Ndiye kukafika kuti Secretary General achipani alankhulapo, President alankhulapo, ndiye kuti pamenepo kalipo ndithu kena kake kamene kakudzutsa mapiri pachigwa. Ine ndikuona kuti izizi sizachilendo zimachitika ndithu muzipani zosiyana-siyana, sikuti tingakambeza DPP yokha yayi. Kumalawi Congress Party kunali mavuto ngati amenewo, mwinaso tikhozonena kuti mavuto amenewo adakalipo be mpakana pano. Zipani zimene zalamulira dziko lino kutoka 1994 kufika pano zakhalanso ndi mavuto ofanafana ngati amenewo. Nzosadabwitsa zimayenera kuchitika ndithu mundale, chifukwa chakuti aliyense munthu amakhala ndi ma ambitions, ma aspirations ake ndi masomphenya, ndipo samadzipatsa limiti akamachita ndale. Koma chachikulu nchakuti pamene mundale kapena muchipani mukuoneka tinthu tokhanga titothamwitsa kapena tosokonekera, mukakhala kuti chipani chija chili ndi atsogoleri anzeru amabwera poyera ndi kulankhula ngati mmene alankhulira. Mukati mutsatire mmene analankhulira president athu Professor Mutharika, analankhulaso ngati munthu wamkulu kwambiri, sanalankhule zinthu zambirimbiri pakamodzi, angolankhula zinthu zochepa koma zomveka, zomangirira komanso zoloza kutsogolo. Potero kuti mmene analankhulira president aja, ngati pali munthu wina wake mkati mwandale mchipani amene anali ndi malingaliro pofuna kuti mwina aziberesa kampungwetungwe kudzera mu topic ngati imene iyi, akanakhala kaye chete, akanadzichepetsa kaye, anakabwerera kaye mbuyo pofuna kulemekeza mawu amtsogoleri. Kwa mtsogoleri akalankhula ndiye kuti waonapo kena kake kamene akufuna kuti akakonze, ndipo kulankhulako kumakhala kuti akukonza. Ngati mmene munaonera president analankhula mwachidule kwambiri ku mtundu wonse wa Malawi, osakhala kuti anakonzekera kuti akalankhula zimenezi kapena kuti anaitana wina aliyense kuti amulankhule, koma anangolankhula kuti aliyense amve ngati dziko, kaya ndi wachipani cha DPP kaya si wachipani cha DPP, koma adziwe kunena kuti iwowo ndi president wa chipani cha DPP komanso ndi president wa dziko. Komanso akakhala iwowo amaona kuti akamadzasiya mpando wawo adzathandiza ndithu kuchita handover power kwa munthu amene ali membala wa chipani cha DPP. Mwina Dr. Chaima musanapitirire, zikuoneka kuti akuluakulu ambiri mu chipani chimenechi aliyesa kumayankhula chininga, koma pansi ukayiyang'ana nkhani ikumaoneka kuti aliyense ali ndi amene akumufikira zija zoti bola wamva kungomangira limodzi mu mtolo. Mwakambapo apaso nanu mokhangati mwachininga opatula a president amene anayima poyera nkunena kuti mundidikire, koma taonanso akuluakulu ena mchipani chimenechi aliyesa kuyankhula ma statement ake amene sizochititsa Malawi ena nkuganiza kuti mwina akulozawo mwina nkhani imeneyi tifuna timvesese apapa.
tinene kuti mchitidwe umene ukuchititsa kuti ena ngati mene mwakambiramo kuti muzinenanso kuti yayi ena ukhangati akufuna udindo, ena ukhangati akufuna abweretse mpungwepungwe, zikuchokera pati, mwaona chani ndipo mwina zenizeni zimene zolungama zimene zimayenera kuchitika ndi chani? Chifukwa ambiri akambapo chininga chimene chikupangitsa kuti ena adziona ngati kuti mwina wina wake ndi amene akupangidwa target. Kulankhula chininga kumachitika mundale, komanso simachitika mundale mokha kapena chipani mokha. Ku challenge kumakhalanso chininga, ngakhale Yesu kwambiri zolankhula zake zimakhala muchininga. Ndiye amanenanso yekha kuti okhala nalo khutu amve, opanda khutu asamve, akhale chisamvererebe. Ndiye ndi mmene ndale zimayendera. Komano tikamayang'ana mmene zilili, aliyense akudziwa kunena kuti President Mutharika pakali pano akuita serve his last term ngati mtsogoleri wa dziko lino. Komanso ndiye kuti atafuna malamulo awo a DPP ikhoza kunenanso kuti mwina akuseva last term ngati president wa chipani cha DPP. Ndiye pamene pali situation ngati imene anthu sangalepherebe kukhala succession politics ideas kuti azitha kukambirana kuti kodi akamachoka president amene akhoza kuchita take over ndi ndani, nkhani imachokera pamene popo. Komanso sikuti tikungoyang'ana pokhapo, tikuyang'ananso position imene ilili ya vice president Madam Jane Ansah. Iwo aja ikhoza kunena kuti is standing on a slippery ground. Chifukwa chona kuti angokhalano panterelezi chichewa chake titero kuti kapena pantsetse koma pali madzi oti atapanda kuima bwino akhoza kugwa. Chifukwa chona kuti pakali pano ndi vice president wa dziko amenenso anthu osakhala president kapena iwowo koma anthu akunena kuti sakutumidwa zintchito, ngakhale kuti iwowa vice president amanena kuti akutumidwa zintchito zoti agwire za dziko. Ndiye pamene iwowo ali pa position ngati imeneyi yonena kuti sakutumidwa zintchito molingana ndi kunena kwa anthu ngati zili zoona, ndiye kuti relevance yawo ngati vice president kapena kufunikira kwawo ngati vice president wa dziko palibe kwenikweni. Komanso tikayang'ana ku chipaniku ndi angokhala membala chabe ngati inuyo kapena ngati ineyo membala chabe wa chipani cha DPP, koma mkati mwa chipanimo alibemo udindo wina wonse. Zomwe zikupangitsa kuti munthu ukakhala vice president wa dziko ngakhale utakhala memba wa chipani koma ngati ulibe udindo weniweni ni chipani, ndiye kuti wangofanana ndi wina aliyense kapompangolo wa kumudzi uja ona kuti sangakhale ndi mphamvu kwambiri mkati mwa chipani. Chifukwa mkatimo mumakhala ma National Executive Committee or Central Executive Committee, ma committee ngati amene ajawo ndi amphamvu komanso ndiofunikira ngati munthu afuzipanga position yake kukhala mtsogoleri kutsogoloko. Ndiye ndikuti mavuto amene onda amene akhala ngati kuti mwina mbali ina sakuagonetsa tulo Madam Jane Ansah kuti mmene zililini kodi kutsogoloko ndikhozanso kukhala vice president wa chipani kapena ndikhoza kukhala president wa chipani pamene ya president Mutharika apita kokapuma. Mafunso aje mwina amene akhoza kumakhala nawo iwo aja ndi amenewo. Ndiye mbali muso muli anthu ena akuluakulu amene ankhala kale mu chipani cha DPP amene amadzimvanso kuti chipani ichi ndi chathu, ndi amene amatha kunena kuti iya mwina izizi musanachite muzitifunsa chifukwa chonena kuti ifeyo ndi amene tikuyendetsa ntchito zimenenso zili zabwino chifukwa chonena kuti afuna kubweretsa order ni chipanimo kuti msakhale chimpwirikiti kapena chisokonekera. Chabwino mwina ndinali ni mafollow up ambiri koma ndilekereka ipo mwe patipiteso kayi kwa Edward Kambanja amene ali pa line. Nkhani ndi imeneyi tikuchokera taona ndithu kusemphana kumene kulipo ena kukutengera kuti ngakhale kukhudzanso pa level ya kagwiridwe ka ntchito pakati pa mtsogoleri wa dziko ndi Mai Jane Ansah ngati wachiwiri wawo, zimenenso zikusefukira ndithu kuchokera ku chipani. Innocent adzafunsanso paja kuti mwina zomwe zikuchitika pa mtunda apa zikuchokera ku nkhani ya chipanichi, koma ndimafunanso ndingomva maganizo anu akambanje kuchokera pa nkhani imene kuchokera komwe tayambira. Zino kwambiri ndathokoza kwambiri Benedetta komanso ndipereke moni kwa anzanga onse
amene tili limodzi pa programu iyi chaima komanso amphongolo nkhani imene tikukambirana lero akukulu mwina ndiyamba ndisemphane pang'ono ndi amene anayankhula koyambirira kunena kuti nkhani si mavuto amene amakhalapo pa succession ayi, koma nkhani imene ilipo apa imene tikuiona kwambiri ndiyonena kuti kuzindikira bwino ntchito imene munthu uli nayo. Kawiri kumalawi kuno timakhala ndi vuto maka atsogoleri andale sititha kukhutitsidwa pamalo ameneno anthu atikonzera kuti tikhalepo. Mukayang'ana bwinobwino mbiri ya dziko lino mupeza kuti ma vice president komanso ndi a president pakhala pakubwera ndithu zovuta zobetchera zambiri zimene ngati dziko takhala tikuzionerera kwa nthawi yayitali, koma vuto limene limakhalapo kwenikweni ndi vuto lonena kuti anthu amene amasankhidwa ngati vice president samaoneka kuti akukhutitsidwa ndi malo amene iwo akhala ngati vice president. Malo ena aliwonse kaya ndi pa ntchito munthu umayenera kuti choyamba uyambe wakhutitsidwa ndi position imene wapatsidwa kuchokera ku mandate, chifukwa tinali ndi zisankho m'dziko muno, ndipo kala ndi zisankho tidasankha president wa dziko Professor Arthur Peter Mutharika. Mutharika tinawamvera kuyankhula kwambiri, komano adangoyankhula mawu ochepa monga anzanga anena kale kunena kuti amene akufuna mpando wangawu atadikira mwina itakwana kaye 2030. Kwa 2030 ndimene tizambe kusankhaso kuti kodi president wina akhoza kukhala ndani. Munthawi ino inayenerano kuti kwambiri chili chathu chikhale pa chitukuko cha dziko lino. Amalawi pamene tinapanga vote inayenerano kuti nthawi ngati ino tiyambe kulandira zimene anthu timalonjezedwa kuti tidzachitiridwa nthawi ya kampeni. Koma muona kunena kuti pakubwera pichupichu wina mpungwepungwe umene ukubwera ndi atsogoleri. Chinthu china chachiwiri nchonena kuti kumalawi kuno anthu ambiri amasangalala kwambiri anthu awiri atatu akamakokana makautsogolera. Izi ndi zosayenera kwenikweni, ndiwathokoze Secretary General achipani cha DPP chifukwa chobwera ndikulankhulaso nawonso molingana ndi zimene anayankhula mtsogoleri wa dziko kunena kuti pachina chilichonse chimene akuchita azitsogoleri athu maka nkhaniyo ikaoneka kuti abwera m'midzi ngati andale tiyeni ndithu tiziyankhulana chifukwa chonena kuti ndikufuna ndiyankhulemo nena chonchi kuti vice president athu pakadali pano tonsefe tikudziwa kuti kuchipani cha DPP iwo ndi membala chabe. Pokhala membala ali ndi udindo wa vice president wa dziko. Ine ndikanawapempha mayi kunena kuti pakadali pano apange concentrate kwambiri ku ntchito imene ali nayo ngati vice president wa dziko. Asabwere kwambiri ku nkhani za chipani. Akapita ku nkhani za chipani uku ndikuona ngati mpungwepungwe ukhala ngati ukukulirabe. Mwina akambanje mutatiunikira pamenepopo mukati apange concentrate ku nkhani za dziko ndi za chipani mwina tisiyanise zili pati kwenikweni za chipani ndi ziti ndipo zaboma ndi ziti, chifukwa zina zimene zatchulidwa ndi nkhani ngati zopita ku tchalichi mwina zochititsa misonkhano ina tawaonako akugwira ntchito zachifundo. Mwina mutatiunikira kuti mukati za chipani komanso za dziko ndi ziti. Mukayang'ana bwinobwino chipani chilichonse chimakhala ndi convention, msonkhano waukulu umene amasankhana kuchipaniko maudindo osiyanasiyana. Ndiye ineyo mwachitsanzo ndasankhidwa ngati kuti ndine vice president wa chigawo, vice president kuchipani kwangako ndiye kuti ndasankhidwa kuchipani sindinasankhidwe ku dziko iyayi. Ndikufuna kusiyanisa kunena kuti Ajeni Arthur anasankhidwa ngati vice president wa dziko, so kuchipani kuja kuliso utsogoleri wina umeneno Ajeni Arthur ngakhale iwo ali vice president akuyenera kuti akapita ku midziku akalemekezeso hera imene ilipo kuchipani. Chifukwa kuchipani kuja kuliso atsogoleri ngati vice president akuchipaniko, kuliso ma regional governor kumeneko, kuliso secretary general kumeneko. Izi ndi ndondomeko zimene zidakhazikitsidwa kuchipaniko, andi kuchipaniko kumakhalaso constitution yawo ya chipani. Ndiye akuyenera amayi asamalike kwambiri makamaka iwo pokhala kuti pokhala vice president anthu ambiri amawayang'ana kwambiri ndi udindo wawo mmene ulili, koma udindo umene ujasi wa chipani ya. Ndiye
timayenera ndithu kuti tiwaunikire amayiwa osati tiwa maganizo osiyana chifukwa kudziwa kuti kuteka kuti pala anthu ena amene samapereka uphungu olakwika kwa amayiwo. Izizi ndi zimene zimabweretsano kusemphana maganizo pakati pa mtsogoleri wa dziko ndi wachiwiri wake. Palinso anthu ena amene amakolezera koma pokolezerapo sayang'ana bwinobwino kuti kodi munthu yuti kumungazi ndizopindula kapena ndizanzeru. Ndiye pakadali pano panayenera amayi ndithu aunikire bwinobwino. Pali kusiyana ndithu kuti iwo pokhala vice president wa dziko anthu akhoza kumawatsatira koma akakafika ku midziku kuti akupanga nkhani za chipani akumana ndi anthu achipani akuyenera asamalitse kwambiri komanso ayesese azilemekeza utsogoleri wa kuchipaniko. Zimenezi zithandiza kwambiri kuti iwo ubwenzi wawo umene ulipo ndi mtsogoleri wa dziko uziyenda chifukwa ndikukhulupirira unena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika powasankha iwo kukhala vice president wa dziko anaonapo zinthu zingapo zimene iwo anayenera kuzilemekezanso zinthu ngati zimenezo. Asakhale kwambiri ndithu malofuna utsogoleri pakadali pano. Utsogoleri wa boma utsogoleri wa boma pali ndondomeko zake zimene zipitika. Taonapo anthu amene akhala ngati vice president koma sadakhale president wa dziko. Chimene chimachitika chonena kuti pokakhala president wa dziko pali ma structures amene munthu umayenera ukhale nawo. Ukhale ndithu kuti kuchipani kudzasokonezekeka kwambiri anthu akukudziwa bwino kumene kuja. Tsopano vuto limene limachitika mdziko muno ndilonena kuti ma vice president amaona ngati akakhala vice president wa dziko ali ndi mwayi okasokoneza tsopano kuchipani chimene chidawavomereza chija kuti iwo akhale pa mpando umenewo. Mwanjira apa ndifuna kuti tikhale very clear chifukwa pakukambidwa ma statement osiyana ndi ndifuna kuti mukamakamba mukhale kuti mukupanga on ma statement anu mukati kusokoneza. Ndifuna ndingomva kuti zonse zapa fuka tinayamba ndi nkhani kuti mpungwepungwe mu chipani cha DPP koma tikaona ma conversation amene abwera kuchokera kwa Ajaima kuchokera kwa inu akambanje zikuoneka ngati kuti mwalunjika poloza chala kuti mwina vice president ndiye gwero la kusokonezeka kumeneko. Ayi titsutsiretu Benedetta pamene titsutsiretu monga ngati kulankhula kwanga sindikuloza zala a vice president aziko ayi akambanje kumeneko ndikungolongosola za ndondomeko imene imayenera kukhalira chabwino mwina ine ndimapereka ndi zitsanzo zake kawiri ku Malawi kuno timalephera kulifotokoza vuto mmene lili vutolo koma tikalekerera chifukwa kugawanikana tikukuona ndi mayankhulidwe a atsogoleri athu. So lerolo sitingabwere ndikumaoneka ngati kuti mina khanga tathawa pang'ono amayaya mudakali pa line mwina ndikulolenenso kuti muyikepo ndemanga yano pa zomwe zakambidwazi. Amayaya mukundimva? Mwina Innocent tikudikiranso pamenepa zambiri zakambidwa ungabwerepo motani. Mwina ndinene apa kuti ndikukamba nkhani yokhudza kusamvana mene wafunsira funso licha kuti khanga tikuti anthu emphasis kukhala mbali imodzi komano kusamvanaku imene timayamba program tinafotokoza ma scenarios angapo amene anthu ambirimbiri ayankhulako izi ena ayankhulako izi mwachitsanzo zonena kuti musanatsatire anthu ena kuti kaya kupita ku chalichi kaya kupita kuti mutifunse ife ndimanena kuti kodi munthu amene akuyenera kuti anthu amutsatireyu kenako anthu akafunse kwina amene ndi membala wa chipani chomwecho ineyo mene ndimadziwira kaya kuli msonkhano kaya ndi wakhansala kaya ndi wachani ngati khansala wa DPP anthu ndi a DPP amayenera angopita ku msonkhano kucha osakafunsa so kulikulu kuti iyayi kodi ifeyo tiwena tipite ti msonkhano komano ngati pakubwera chichewa chonena kuti iyayi anthu ena musamango watsatira koma muzifunsa kaye pamenepo ndi pamene ndikunena kuti pakuoneka ngati pali minga
pamene pakuoneka ngati sipakuoneka bwinobwino chifukwa chani akuyenera akapeze permission. Munthu uyuyu amene akuyenera kutsatiridwayo ndi osayenera kutsatiridwa. So tikhoza kuona kuti mwina paliso mbali zina zimene zikuonetsera kuti kukhala ngati ifeyo awawa sitikuwapanga embrace fully, kuti mwina akhoza kumapanga nawo china chilichonse mene zimakhalira ndi anthu ena. Mwachitsanzo atapezeka kuti anthu amene akunenedwa chifukwa sanatchule dzina ndefenso tizatchula motero afuna akapangitse msonkhano ku constituency, msonkhano koma ndi wachipani cha DPP, kodi akuyeneranso kuchita kufunsa ati ndikulemba kalata ndifuna ndikapangitse msonkhano, anthu sopita akudera kumene kuti achitenso kufunsa kuti yayi inenso ndifuna kuti ndipite kumene kuti ndikapange nawo atende msonkhano. Ndi zinthu ngati zimenezo zimene zikuonetsa kuti kangati pali anthu ena mwina within the party akhoza kukhala ma victims chifukwa cha statement ngati amene wowo. Of course sana masule kuti ndi ndani timakamba nkhani ya zinina ifeso sitikuwadziwa koma kuti ungonena kuti ngati utsogoleri ukuyima ndikumanena zimenezozo, kodi utsogoleri usukugawa chipanicho? Those are the things zimene mwina tikwenati kuti mwina tiziyang'ane tizikambirane kwambiri mosayang'anira mbali kuti kodi akuti akutani. I think mwina tikapanga zimenezozo zikhoza kuchita bwino. Komanso mfundo yonena kuti Jenasa alibe udindo mchipani chifukwa I think akambanje afotokoza kwambiri zimenezo Jenasa alibe udindo mchipani. So mwina munthu ndo amene alibe udindo mchipani kukhoza kukhala kuvuta kuti akhale munthu osokoneza chipani chifukwa chonena kuti munthu amene yoyo alibe mphamvu kapena alibe kuthekera akonena kuti akhoza mapanga ma decisions ena anchipani. Anthu amene akhoza osokoneza chipani ndi anthu amene ali ndi udindo. Mwina kwa mphindi imodzi yokha poti tinalankhula kwambiri ndi ajaima komanso akambanje ndi alole abile mayaya angoyikirapo ndemanga kwa mphindi imodzi kena koso tipite kwa tikamve maganizo a Malawi kuti akuti chani. Ziko kwambiri inafuna kunena kuti tikakamba nkhani ya succession ndi zina zotero tiziunikira nkhani ya office of the presidency for maudindo a president, vice president, second vice president also amachita fall under office of the presidency. Nde tikamanena kuti a vice president akuphangila ntchito kapena afuna kutionetsera mwina ndi mwina alinzi kulakuitsa, because as the vice president she's supposed to do the work of the presidency under direction from the president. Nde I think tikafanira kuti akupanga ntchito zina zosokoneza ndeti tikulakuitsa koma work falls under ntchito ya office of the presidency. Mwangofuna ndiyene zimenezo. Chabwino tipitenso pa line tione atulankhani athu ali ndithu ndi anthu Malawi amene afuna kuyikirapo ndemanga pa nkhani imene tiyambe ndithu kubalaka Blessings Makuwira. Blessings ndi nthawi yako. Okay, ndikupita pera ndane kumadzuka bwino. Kuno kotadzuka bwino ndithu kaya kubalaka kwa chabwanji. Kuno kwadziwa ndithu. Ndiye apa ndi ga imozi imene kuna kuyikirapo ndemanga pa nkhani imeneyi. President adalankhula masiku amene apitawa kunaona kuti akasidwe mpaka na 2030 akulamulira pa udindo umenewu pasakale pa pressure ena ali wonse. Ino ngati mbona kuti kodi kuchipaniku mawu amenewa akubwera chifukwa chani? Kutambirira tinanga ndine Luis Kabutu kuno kubalaka. Imene chikukula chipaniki ndi mipungwepungwe kwambiri anthu ali ndi ludzu lofuna maudindo. Chifukwa tili katione kuyankhula kwa atsogoleri amenewa ngati Profesa Peter Mutharika akumayankhula kuti ubale wake wa iwo ndi Jenasa uli bwinobwino. Jenasa sonso akamayankhula akumati ubale wa iwo ndi Peter Mutharika uli bwinobwino. Koma tikati tione background zimene zokupira tione kuti Jenasa anasiya kupatsidwa ngati ntchito kuti agwire ntchito zopatsidwa ndi Jehana. Kotero kuzionesa kuti no mwina pali china chake chimene chili katikati chimene chosokoneza mkatikati. Nkhani apa ndi apena kunaona mwana kwapusa so apresident amene anaona kuti mwana nkhani ama udindo umene unaona ndire ndakwaauza wanthu unaona kuti ayi dikirani 2030 ndikapano kulamulira ndipo muzatenga kwambira 2030 kumapita uko pamene pa mukondo bwana. Kuona kwanga kuona kuti
Okay, ndicho kupita mwina mbuyo tisanavote panali mpekesera zona kuti apita Mutharika angoseva mwina kwa 2 years akatenga dzikoli then adzapatsa mwina kwa chiwiri so mawanga amene achesene mpekesera chabe koma mwina anthu ena ake ngati mchipanicho anachigwiritsitsa ngati kuti chinthucho mwina choti ayankhulano ake apita Mutharika kotero kumafika tsiku la lero mwina 2 years likupita zinthu zijano zokha ngati kuti mwina chinthu chakuchifuna kwambiri anthu mkatikati mchaka zobwera mwina mibungobungo yotere poti ngatione mwina kuti president ndi wachiwiri wake sikoyamba kukhala osokonekera chonchi koma papazalawirira sizoona kufachana kuti tangudutsa mwina chaka chimodzi ndi miyezi koma kupeza kuti tamba kale kufuna mwina kukhala president kuti mwina akhale akulamulira dzikoli pamene muno wake ali moyo muno wake mwina nthawi kuti tivote silinadi 2030 ndikalekale moti tidziyang'ana za chitukuko tikuyang'ana zokhuza maudindo mchipani maudindo dziko pamene zinthu zimakhala kuti mwina dziko likhala chimodzimodzi tibwereranso chikalekale chi chomwe chija choti mwina dziko kupana kuvutika kufika pa zero chifukwa choti anthu kuyang'ana kwambiri zokhuza maudindo. Benedetta menemo ni mene mfika imodzi kuchokera kuno kubalaka yaperekera ndemanga pa nkhani imeneyi. Ndathokoza kwambiri tsiku lopambana blessings. Tilowere ku Kasungu kumene Nelson Gonjani nayenso akucheza ndi Amalawi. Nelson wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kaya bwanji bena komanso mpongolo wali bwanji? Tonse tili bwino ndithu ndikupatse mpata. Mbambande tili ku Kasungu ife nawene Kasungu tilungike kwambiri mwachidule pa nkhani imeneyi. Choyambirira munthu wankulu dzina ndanda kusena kudziwe na ineyo ndine Abdullah Ismail Kamwendo. Mwaiva nkhani tikufuna njani kuti pipi zoonadi chindijambirira nchonda kuti ifeyo anthu tikuyenera kukhala ndi uzimu ndipo muzimu wathu tizidziwa kuti chimene Mulungu wafuna kuti chichitike chimachitika tikadziwa liwu limene lolo ndiye kuti sizayenda movutikira ngati timapembedzabe muchoonadi. Ndikubwera pa nkhani imene ya kusatirizana pakati anthu amene akuyendetsa boma ndi kuti president ndi vice wake. Mukuyankhula tikunena kuti anthuwa akugwirizana. Enanso mukafunsa akuti yayi ine palibe chimene tasemphana. Komano tibwere pa ground tiona kuti kugwirizanako pa umunthu palibe. Chifukwa chiyani mmaganizo aine ndikuona kwa ine ndimaona kuti president ali ndi mphamvu zimene timamupatsa convention kuti asankhidwe atsogoleri. Izi timachita kusankha ife kuchipani kuja chipani china chilichonse. Ndesono akasankha president tamabwera ufulu wa president kuti atha kusankha munthu amene akufuna kaya atenga kuchipani kasatenga kuchipani. Ndesono president uja akasankha munthu amene sali familia kuchipani kuja muchipani muja mmakhala muli anthu amene amayembekezera kuti ine nditakhala pambuyo pa iyeyo zikhoza kuchita bwino endi munthu uja mmakhala kuti ali ndi gulu lake kuchipani kuja anayo akayikidwa mmaona kuti kaposhoni ka anthu pamene kali kumbali ya iyeyo amayenda limodzi ndi munthu uja mwina pamapezeka kuti pali mgwirizano. So far akapezeka kuti munthu uja angontenga anthu akuchipani amanena kuti asona amene wantengayo ngontoolapo amene takufera chinthu chi ndiye ndifeyo ndiye amakhala nawonso ali mtima upo ndedi kumatenga mwina matope kumampaka munthu uja kuti pasapezeke kugwirizana ndi bwana wake uchi. Ndiye kwa ine ndikuona ngati ndi mmene tikukhalira apapo chifukwa mutha kuona pa nthawi imene chipani cha DPP chimantenga Malemu Saulos Chilima chisanali chipani pale munthu odziwika kundani komano kumapeto kwake kunaonekadi kuti kunali ma separations uja anandika gulu kwake sono mchipani mja mukapezeka kuti mulika gulu kena kofoka kofuna mwana kuja ndalama ndiye amapanga timagulu khala ndiye ujaso kumbali ngati ndi timu yake. Kuchoka pamene popo tiyendanso tiona kuti mavuto ngati amene ngati sitiwakho bwino kuchipani ngati sitivomereza bwino zinthu ndi mmene tikuoneramo. Timadziwa ndi kuzindikira kuti president ngati afuna kutula panthu kuti ndiwo tingoyerekeza kawa mwatira anthu achipani amadziwa kuti definitely malinga ndi lamulo lathu ndeti amanga khalepo ndi oyo. Ndesono akakhala aliwo kuchipani konkuja anthu aja nkhawa sizimakhala kwambiri komano akakhala kuti sanali kuchipani ndi anthu aja makhala ndi nkhawa kuti apapo azapanga diversion chinthuchi kupita mbali ina ifeyo tizaonekera kuti sitili choncho. Ndiye muchipani muja muli anthu amali silent
anamagwirizananso ndi vice ndipo anthu ena amene akuonekera poyera anali ndi ubale waukulu ndi president ndi anthu awiri wangati savomereza zinadandala anthu apati chitukuko tichiona zinthu zafulumira chifukwa apapo mbezi kuonesera zikumujowa amene ali woyamba akukagwira wachitatu izo ngati anthu akugwirizana pamakhala palibe vuto akumakhala chisankho mmene president wasankhira kuti pa nthawi ino amati ayendetse ndi uyuyo iwe khala chete uzigwira ntchito mose zimakhala vuto athokoza kwambiri